Ciao, bel chi te das aint in Chitots. Sco emprem giainsa a Brinzauls, ina vischnanca sper Lantsch. Pervia d'ina bova chi savess gnir no giu da tot a taimp, ho'l gia nom quest'emda packetar la cofra e lascher anavos tot. Damai er igl agen da chesa. Er uscheia per Noah. Gievgia seira al tschanò per la davosa eda a chesa pil proxim taimp culs sis fardagliuns, Mauro, Sarina ed ils geniturs. D'ena vart è bain tot scu adegna, ma da tschella vart è ossa tot oter chi schigliò. Na, eigentlich steppt ich bler wieder che. Ich less einfach ch'els sichen ch'els savain spert puspè neir co. Uschè ch'els han galdia ensemen er quella seira ed er il bab Gian spera ch'els stoppien betg star mengia dei davent da chesa. Che per me il mender pertratg chi schi effectiv per navot. Chi isch angugliaton davent da vischnanca ed è ni giu navot. Oder angal pauc. Gioi decisiva ho l'entira famiglia da Noah gia d'esser ord chesa. Schi dei ch'igl è privlocs stattan els ainten ün'abitaziun a Mon, ina vischnanca chi è gist al conturn. Per chapir meglier che chi capeta a Brinzauls stuainsa dar en chit sot e sur la vischnanca. Gl'entir vitg ei sin ina plaunca. L'emprema rasada da tiara sut il vitg ei grossa a tut mo grep. Sut quei grep ei ina fina rasada d'argela. Quella ei leischna, aschia ch'il grep suren ruschna tec a tec dalla plaunca giu, a cun ella è il vitg. Plinansi ella plaunca hai aunc in toc cun massa crappa tot locca. Quei toc ha num Insla. E sut quella ha ina rasada da tiara leischna, aschia che quella massa crappa tot locca ruschna è tec a tec dalla plaunca giu. Ruschnar ruschna tot quei schon massa massa onns. Segir varga tschien onns. Els davos onns ei la plaunca denton seruschnada adina pli spert. Cun lasers e radars han els geologs mesirau che tot semuenta en certs loghens entuorn in meter ad onn ed en auters schizun 31 meters ad onn. Quei ei aschi fetg che lei auda oz stuiu orda lur casas abandunar il vitg per buc tuttenina vegnir sut la bova. E chi so, schi tot va bain son ils abitants e las abitantas da Brinzauls puspè turnar anavos, siva chi la bova è neida no giu. Pi simpel chi nox han ils utschels en talas situaziuns da privels. Els son simplamaing sgular davent. Ed ils ezs dat ün'entira massa differents, pitschens, gronds, stils, gross e surtot ossa da primavaira puspè da veser e sentir. Insatge oni però tots communabel. Els derivan tots la fin finala dils precis dinosaurs. Utschals eran buc adina schi pigns e bials sco els biars ein oz. Els emprims utschals ein numnadamain parents culs dinosaurs, schizun cul grond T-Rex. Cul temps han certs dinosaurs survegniu plemas e midau la bucca cun lur gronds dents en in bec senza dents. Nua ch'ins vesa aunc oz ch'ils utschals vegnan dals dinosaurs, ein las greflas che semeglian empau. Avon massa massa onns ein ils dinosaurs morts cu in meteorit ei daus silla tiara. Enzacons utschals ch'eran parents cun els han denton surviviu. Ed or da quels utschals ei lu dau tec a tec quels che nus vesin oz sillas plontas ni a sgulatschon entuorn. Conoschas quels tuns? E cura saintins quels il meglier? E cler, la duman bod. Egna chi stat se gugent e savens la duman ord precis quel motiv è Natalina Signorell, ella è ina experta d'utschels. Mesa la siadla da maun ei per la Natalina nuot aschi baul. Per veser ed udir ils utschals ei ella regularmein sin via culs biars da nus vegnan grad per o da letg. Ja, la fascinaziun pels utschels, els rivan da svoler, sche nus nu rivenza. Els sun a chanter, els sun bels, che sto observer, ja, els dischan eir ün po in scu che va la natüra. Co chat eir ün fich interessant spezchas chi sun propi dependos d'ün intact ökosistem e co chat fich fascinant da verer quellas quellas relaziuns. A quellas relaziuns ves'ins era il meglier la damaun baul. Armai cun camera, microfon e perspectiv semettins silla tscherca d'utschals che vivan ensemen cun nus en nos vitgs e marcaus. Ah, giusto sü là. Ups. Ina da nossas empremas sentupadas ei cun in passler, in utschi che viva gl'entir onn tier nus. Ün passler da chesa che do duos passlers e quel es uossa culla chapuccina ün po in brün, aber suravi ho'l grisch. El reclama uossa ün po in. Quai es il tipic lö per el da fer ün gni. Also qua stür üna femnina intuorn chi es forsa già sül gni ch'els cumainzan eir fich bod, perche chi restan co durant l'inviern. Also passlers po que observer l'inter an. Asch'ins sa ch'els fan igniv en las caglias, plontas, a vid las casas, sch'ei sia clar che dependa è da nus, con bein che va culs utschals. E crei la presenza da l'um nu es ün grand problem per ün utschè. Perche el so er, el po svuler davent, che nu vegn zieva. Aber piuttosto c'è quellas che nus rivan dretta adapter. Sedattà vi da prighels fatg da nus cristians. Simplamaing saver sgular enturn sur tot or scu en utschel ma metta schon anc avant de cool, betg? Ma ins sto er dar adatg scu utschel en l'aria. I dat ina massa privels zuppos. Surtut las fanestras. Forsa has er giò via ni sentia scu che en utschel è sgulo aint per egna. Fanestras ein sin duas modas malsegiras per utschals. Per ina sai esser ch'els vesan leu atras ina plonta e lessan sgular sin quella, per exempel per miar in fretg ni in bau, e seien perquei ella fanestra. Ni ch'els vesan ella fanestra plontas, caglias ni auters utschals ed insects che sereflecteschan ed han il sentiment che la cuntrada va sco vinavon. Sco sche ti miras ella fanestra e vesas tia fatscha. Aschia sai ei esser ch'els sgolan viaden. Gidar als utschals san ins cheu cun duvrar glas ch'ins vesa buc dil tut atras, cun metter si gronds tacaders en sdremas ni storas ad umbrivals. In auter disturbi pels utschals che sgolan atras la notg ein nossas massa cazzolas dapertut. Quellas san disturbar els aschi fetg che sgolan tuttenina mo pli en rudi e san buca che han da dir atras. Per che las cazzolas disturban buc ils utschals, sei bien sch'ellas ein buc memia fermas, sch'ellas setschentan giu cu vegnan buc duvradas, ni era cazzolas che ligian propi mo leu, nua ch'ins less cazzola, e buc entuorn entuorn. In auter prighel pels utschals ein nos giats da casa. Els ein in dals pli gronds inimitgs. Cunzun leu, nua ch'ei ha massa giats, sto beinenqual utschi crer vidlunder. Per ch'ils giats possien buc tier aschi bein ils utschals, sas per exempel mirar da metter la casa d'utschals zanua ad ault, silmeins in meter amiez sur tiara. Ed era zanua el liber, per ch'ils giats sappien buc seschluitar vitier el zuppau. Tge che gida è, ei da prender entuorn culiez al giat in pign stgalin. Lu auda ils utschals el e san scappar ad uras. I suenter ad utschals san buc mo giats, mobein era ti cun ina drona per exempel. Cun lezzas duessas dar adatg da buc sgular memia datier als utschals. Ni era buc leu, nua che massa utschals serimnan, per exempel en loghens schurmiai. Quei ei stress pels utschals. Damai, cun dar ün po adatg savains gidar als utschels ch'els sa fetschan betg mal. Ma nocs cristians ischans betg angal la colpa per privels pils utschels. Nocs savain eir far dil bagn ad els. E quai giò cun simpels trics, per exaimpel aint il curtgin. Chi de vus ha buc bugen siu letg? Els utschals lessen ver schetg e cumadeivel. A da quels loghens anflins entgins en curtin. Là dad adüna c'è ün bös-ch vegl, perche quels sche svolan giò ils rams, alura do que adüna uschè foras e que sun super lös d'üna vart per fer ün gnia, perche bgers, also güst las parüschlas per exaimpel, drovan ün lö per fer ün cuvel cuent e da l'otra vart ho que adüna bgers insects. In'autra pusseivladad pender si casas per ils utschals. Mo sper la casa drovan ils utschals e da magliar. Ed eir gugent üna granda scelta da maglier che ser per ils utschels uscheia. Insects e eir gugent differentas plantas. Ün lö inua che ho ota erva, cuorta erva, üna vota üna flur cuent, alura da ciò ün frus-cher, froslas. Uscheia scha que garda eir per nos ögl or ün po divers, alura da solit es que eir divers pels insects e alura chatta minchün chi ch'el drouva veramente in quel ambiaint. A sper mai a dormir, clar, drovan ils utschals er aua. A cun in tric han els utschals buc mo da beiber, mobein vus è divertiment. Cost ho que scu duos vistas. Üna vista es chi es important per l'utschè. Dimena güst in la stezza chi eran uschè choda scu l'an passò, es fich important cha hem la pussibilità da fer ün bagn e da clapper ova per bever. E l'oter effect forsa da la vart es cha's po superischem observer ils utschels. Qu's po metter üna copigna granda buonda, c'è ün bagnet, metter ün lö cha sun ün po protets ils utschels e simplamaing ün vota ster ün po daspera e observer. E co vegnan bgers utschels, ma sgür eir otras bes-chas chi vegnan a a bever. Impurtont, adina puspei midar l'aua, a metter il cup en il liug segir, nua ch'ils giats pon buc tier ils utschals. E schi te vo cattar or quant bain chi te enconoschas ils differents utschels, veda lur plemas ni veda lur cant sen rtr.ch, cattas en quiz d'utschels. E betg angal quel, schi te has giò en eda fatg set fotografias d'utschels, alloura termetta quellas a nox. Che sto da me per oz? Az giaveschan che una bella fin d'emda, faschega tgi ed enfin la proxima. Ciao ciao zusammen!